désert chaud et suffocant du chaos parisien. Moi, Dieudo le rigolo, pèlerin de la farce et du bon mot, fils de Hudon le Juste et de Saint-Josa de Bretagne. Moi, le chevalier au verbe franc, je me suis mis un instant à chercher l'humain. Mais si, vous savez, ce bestiau, soi-disant caressé par le souffle divin, et dont, selon la légende, esprit serein, tu dois et l'éternité, moi, je l'ai cherché cet humain-là, jusqu'au cœur de la cité, mais dans ce grand désert de regard vide, je n'ai vu que le doute et la peur, tu voyais, l'ennui et l'oubli au nom de l'amour. Dans leur masque du mouton, je les ai vus les lapins ivres, gambader et danser la Saint-Denis dans les champs de ruines de la belle cité. C'est au lisière du matin, pour là pour assouvir ma quête, que je m'en retournais vers ma campagne fleurie, les bras ballants, le cycle mou. Je me disais, mais faudra-t-il que la terre tremble pour que les regards changent? Faudra-t-il toucher le fond pour trouver l'impulsion? Je nageais ainsi dans un océan de rêves bleus, quand tout à coup, me sortant de mes pensées, l'avant-premier de mon carrosse métallique heurta l'arrière-train usé d'un vieux chien errant. Le choc fit grand bruit, mais ne laissa bosse sur mon avant. A l'inverse, l'arrière-train brisé, mon ami et frère mammifère se bougea sur le gravillon de ce matin encore nuit. C'est donc le cul cassé, tel une star de ciné, que l'ami Toby, berger de son état, m'interpella. Salut à toi l'homme, grand singe fou. Au bout de ta laisse, j'ai connu la caresse et les coups. Aujourd'hui c'est un coup qui l'emporte, mais je ne t'en veux pas. Vous aimez, vous les hommes, pour votre éternelle adolescence et vos aboiements passionnés. Et puisque tu te fais témoin de mon départ, sache qu'en cette heure de vérité, le doute et la peur me quittent. Seul l'amour persiste. Aujourd'hui, je peux te dire que la mort n'existe pas pour celui qui a approché l'espace d'un instant, le temps d'un souffle, le grand amour. Celui qui a connu cet instant devient une virgule éternelle dans le grand récit de la vie, une petite expression de l'infini. Voilà. C'est sur ce mot magique que mon ami Cabot s'endormit à jamais. Quant à moi, ma quête était apaisée, j'avais enfin trouvé l'humain dans les yeux de ce chien. Ce chien, l'humain se vit.